Merhaba, ben Doktor Erhan Özel. Bugün sizlerle yine korona konusunda bize devamlı sorulan bir soruya cevap bulmaya çalışacağız. Hastalarımız soruyor, hocam biz bu dönemde aspirin kullanalım mı? Aspirin bizi koronadan korur mu? Ne yapmalıyız diye. Öncelikle şunu söyleyeyim, aspirin koronadan korumaz. Yani aspirin kullanımıyla korona olma arasında bir bağlantı yok. Ama korona hastası olduğunuzda, yani COVID-19'a yakalandığınızda aspirin kullanmakta fayda var mı derseniz tabii ki fayda var. Zaten aspirin kullanılıyor. Bu özellikle evde hafif ve orta seviyede geçirenlerde olabilir. Daha ağır seviyede geçirenlerde ise kan sulandırıcı olarak heparin denilen bir iğne yapmaktayız. Peki aspirini niçin kullanıyoruz ve nasıl ve hangi dozda kullanmamız gerekir? Aspirini kullanmamızın sebebi COVID-19 aslında viral bir hastalık, viral bir enfeksiyon ama enfeksiyonun tetiklediği damarlarda pıhtı oluşumuyla giden bir durum söz konusu. Yani akciğer damarlarında pıhtı oluştuğu zaman buna PIK diyoruz, pulmoner intravasküler koagülasyon. Akciğerde solunum yetmezliği oluyor. Kalp damarlarında olduğu zaman kalp krizi, beyin damarında olduğu zaman felç, bacak kol damarlarında olduğu zaman o organların yetmezliği gibi. Yani damarları tıkayarak, damarların iç tabakasında bulunan endotel dediğimiz zarda iltihap yaparak buna reaksiyon olarak oralarda pıhtılar oluşması sonucu ortaya çıkan bir olay ve bunların hangi organdaysa o organa bağlı yetmezlik. Bu yüzden aspirini COVID-19 tanısını kesin koyduğumuz durumlarda aspirini tercih etmekteyiz. Peki aspirinin piyasada 81 mg ile 500 mg arasında kullanılan dozları var. Hangisini kullanacağız? En ufak dozu kullanmakta fayda var. Çünkü 81 mg kullanmakla 500 mg kullanmak arasında kanı sulandırma özelliği arasında bir fark yok. 81 de aynı sulandırıyor, 500 de aynı sulandırıyor. Fakat 500 mg'lık aspirinin yan tesiri çok daha fazla. Çünkü aspirin sonuç itibariyle midemizde bir mide kanaması sorunu yaratabilir. Ayrıca aspirini çocuklarda kullanmıyoruz. Çocuklarda Reye sendromu diye karaciğer yetmezliği, beyin yetmezliği ile giden ve sonuçta ölümle sonuçlanan bir sendrom yapmakta. Onun için aspirinin çocuklarda kullanılması yasak. Özellikle gribal enfeksiyon geçiren çocuklarda ve hatta gribal enfeksiyon geçiren büyüklerde dahi aspirin kullanımının Reye sendromu yaptığı, yani ağır bir karaciğer yetmezliği, ağır bir beyin iltihabı sonucu ölüme götürdüğü bilinmektedir. Bunun için aspirin kullanırken bir de üzerine grip olursak eğer tesadüfen üst üste gelip bir Reye sendromu olma durumumuz söz konusu olabilir. Bu yüzden aspirini profilaktik olarak, yani korona olmayayım diye kullanmıyoruz. Ama korona olduğunuz zaman aspirini kullanmakta fayda var. Aspirin zaten eski görüşlerde de aspirin konusunda farklılık var. Eskiden 50 yaşını geçmiş herkese aspirin verelim, kalbi korur, damarları korur deniliyordu. Şimdi yapılan çalışmalarda artık ispat edilmiş bir damar tıkanıklığı yoksa, yani kalp damar tıkanıklığı veya boyun damar tıkanıklığı gibi bir hadise yoksa aspirin kullanmanın zararı faydasından daha fazla. Bunun için aspirin konusunu bu şekilde özetliyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.